Êtes-vous zutiste? Mince, saperlipopette, crotte. Quand il est question de faire part de notre dépit, le dictionnaire français ne manque jamais d'expressions parlantes. Des locutions, comme des mots, joignant en quelques lettres le fond à la forme de notre propos. Ainsi en va-t-il par exemple du mot zut, qui en une syllabe permet de marquer, avec rapidité, notre agacement. Mais d'où vient cet étrange terme? Le Figaro revient sur son histoire. Lire aussi, cette insulte désuète pour se crêper le chignon avec chic et élégance. Une histoire plurielle qui nous replonge il y a quelques 2 centenaires, à l'aube du 19e siècle. Pas question encore de mince ou de purée pour exprimer notre agacement. Et si les noms moins charmants merde et punaise existent déjà pour dire notre dépit, ils n'ont rien à voir avec le zut qui fleurit d'abord dans ce que l'on nomma le genre poissard. Un courant qui comme son nom l'indique, consistait à caricaturer, ou du moins reconstituer dans les arts théâtraux et poétiques, la langue des Halles et notamment le jargon des marchandes de poissons. Ces dernières étant connues pour ajouter des aides de liaison, motivées ou non, indiquent le trésor de la langue française. Ne voyons pas toutefois dans ce zozotement la création exclusive de l'interjection zut. Car la finale du mot zut, autrefois orthographié zut, est sujette à de nombreuses explications. Notons les hypothèses qui font remonter le terme zut au croisement des interjections est et flûte, la finale ut à une atténuation euphémique de foutre ou bien encore, à l'onomatopée d'un sifflement, accompagné ou non d'un geste de la main, marquant un mouvement rapide, un escamotage, la disparition de quelqu'un ou de quelque chose. Très populaire dans milieu littéraire, le zut accouchera rapidement de nombreux enfants. C'est ainsi que les auteurs Verlaine, Rimbaud, Coppée ou encore Charles Cros se retrouveront en 1871 autour du nom de zutiste. Une appellation joignant le fond et la forme de leur démarche poétique. Ils se réunissaient pour se divertir et ridiculiser les poètes en place de l'époque, notamment les Parnassiens, rappellent le trésor de la langue française. Cette effronterie se retrouvera quelques années plus tard dans un autre mouvement baptisé zutisme. Une attitude politique ou philosophique consistant à dire zut à tout.